Hi, Assalamualaikum and good day everyone. So sebelum masuk our next tutorial session, Miss nak kamu completekan dahulu untuk bahagian E ni lah. Okay, so untuk E ni Miss bagi video je, tapi you have to make sure you do it before we enter our next class. Okay, so untuk bahagian E ni, chemical test ni, Miss bahagikan kepada 3 bahagian je, aeroform test, and then kita akan tengok tolerance test, and then untuk filing dengan Benedict's ni Miss letak together je because dia punya purpose, region, observation dia very similar actually. Okay, so kita pergi kepada aeroform test. Okay, actually in our previous topic we have actually learned about aeroform test, and the purpose of the test in that particular subtopic adalah to test the presence of methyl carbonyl group. Okay, so apa dia methyl carbonyl group? Okay, so this is the methyl carbonyl group. However, ini adalah dalam topik carbonyl kan kelas. So sekali lagi kita jumpa pasal aeroform test. Tapi apa purpose dekat sini pula? Selain daripada kita boleh test the presence of methyl carbonyl group, we can also test the presence of methyl carbonyl group. Actually, ini yang kita buat waktu lab yang eksperimen 6 tu kalau tak mistaken. Okay, kita ada nak cari yang susah lah nak nampak dia punya precipitate tu. Okay, so macam mana kita nak identify methyl carbonyl group? So actually Miss dah ni kan pun untuk kamu kat tepi ni. Okay, so this is the methyl carbonyl group. So obviously we need to have the carbonyl itself, and then there's a methyl group directly attached to the carbonyl group. Okay, so this is what we call as the methyl carbonyl. Okay, so next let's have a look dekat reagent dia. So reagent yang kita akan guna pakai kat sini sama je lah macam yang sebelum ni kelas. So kita akan pakai iodine in NaOH aqueous solution, ataupun kalau tak nak tulis NaOH, kamu just nak tulis iodine in hydroxide ion sahaja pun boleh, tak ada masalah. Okay, so observation yang kita akan dapat kat sini adalah yellow precipitate is formed, and then in general equation dia. So basically kelas sebenarnya semua test yang kita buat hari ni kelas iodoform, be it iodoform, tolerance or even kita punya Fehling and Benedict's ni, semua ni melibatkan oxidation actually. Okay, jadi in general apa yang kita akan dapat adalah, so if we have kita punya methyl ni kan, Miss buat macam ni. So secara generalnya kalau kita ada compound yang ada methyl carbonyl group ni, so this is the methyl carbonyl group. Okay, and then kita reaktkan dengan iodine in NaOH. Okay, so apa yang kita kena buat adalah kita kena salin balik dahulu the R punya bahagian dengan carbonyl group. Okay, so salin balik semua kecuali methyl lah actually. Okay, salin balik semua kecuali methyl. So kita ada RC double bond O, and then apa yang berlaku dekat bahagian methyl tu kelas? So methyl actually keluar untuk menghasilkan C. Panjangnya C. Okay, C. Okay, untuk menghasilkan triiodomethane. So yellow precipitate kita yang atas tu tadi adalah triiodomethane. So kita gantikan bahagian yang CH3 tu tadi, kita masukkan O negatif. So berlaku oxidation dekat sini. Okay, but then since kita ada guna NaOH kat sini kelas, kita ada letak NaOH kat situ, Na, that is why Na plus akan muncul lah kat tepi ni. Okay, and then kita akan dapat kita punya triiodomethane, kita punya yellow precipitate tu. Okay, so basically untuk kita punya compound ni kelas, kita akan dapat sodium carboxylate. Okay, so kita terus pergi straight kepada example. Actually ini yang kita patutnya dapat lah hari tu, tapi ini pun tak obvious sangat the yellow precipitate. Okay, so macam ni kira positive results ni, tapi sepatutnya bawah tu akan nampak ada yellow precipitate. Okay, so kita terus pergi kepada example. So I give you 2 compound. Okay, so I give you 2 compounds. So one is this. I give you 2 butanol. Okay, kita reaktkan dengan iodine in hydroxide ion. Another compound yang Miss bagi kat kamu adalah this one.
This is what we call as cyclopentylpropanol. Okay, 1-cyclopentylpropanol. So yang ni pun kita reaction dengan reagent yang sama juga, iodine in hydroxide ion. So between these two, which one will give you a positive results untuk iodoform test? So we need to find the methyl carbonyl group. So have a look for the carbonyl dahulu, cari dahulu carbonyl, and then kita tengok apa yang alkyl group yang testnya dia. So in this case class, yang ni bukan methyl, ini pun bukan methyl. Therefore untuk compound yang kedua kita ni, it will give you a negative results. Meanwhile, untuk kita punya yang number 1 ni pula, contoh nombor 1, so this is our carbonyl. So dekat sini ada dia punya alkyl group, sini pun ada alkyl group juga. So this side ada ethyl, this side ada methyl. So we do have the methyl carbonyl group. So will this give you a positive result then? Yes, it will give you a positive result. Therefore, untuk yang bahagian yang atas ni, butanon ni, so kita salin balik the R part yang tak terganggu tu, and then the CH3 part kita gantikan dengan O negative, and then the CH3 part keluar tadi, dia akan menghasilkan the triiodomethane. So what would be the observation then? Since this is a positive results, therefore observation there would be yellow precipitate is formed. Okay. Meanwhile, kalau yang bawah ni pula, since it will give you a negative results, therefore dekat bahagian equation dia very simple. We just need to write no observable change then. Okay, because we cannot see the formation of the triiodomethane, the yellow precipitate. So bahagian observation dia, so negative to the positive one, negative apa? Kita negatifkan the observation, kita just tambah perkataan no sahaja. No yellow precipitate is formed then. Okay, so we're done with the iodoform test. Let's have a look dekat the next one, tolerance test. So tolerance test pula, apa purpose test ni? So purpose test ni pula adalah to differentiate aldehyde from ketone. Okay, so untuk kita bezakan sebenarnya aldehyde from ketone, because specifically antara aldehyde dan ketone, aldehyde sahaja yang boleh oxidize kan, ketone tak boleh, because ketone tak ada hidrogen yang attach kepada dia punya carbonyl group, tapi aldehyde ada. Okay, jadi ini purpose tolerance test ni. So kalau kamu diberi satu aldehyde, satu ketone kelas, guna je lah terus tolerance test ni. Okay, sebab dia cuma akan bagi positive results untuk aldehyde saja. So tolerance reagent, so yang ni dia punya chemical formula untuk tolerance reagent ni slightly complicated sikit, okay, tapi just kita try je. Tapi you know that kita akan dapat a silver precipitate kan? By now you should know that we get a silver precipitate. So of course dalam kita punya tolerance reagent ni akan ada silver. So kita ada silver kat situ, and then with ammonia. Tapi ammonia ni dia ada dua sebenarnya. And then yang ni pun kelas dalam NaOH juga. So kita akan ada hydroxide macam ni lah. So sama ada nak tulis hydroxide ion je ataupun NaOH, it's up to you. Okay, so this reagent kalau dalam exam, instead of dia cakap tolerance reagent, it might use the term aqueous silver nitrate and ammonia mixture. So yang tu sebenarnya merujuk kepada tolerance reagent. So satu lagi benda lain yang dia akan guna dalam exam adalah ammoniacal silver nitrate solution, or another one is silver diamine ion complex. Okay, so observation yang kita akan kita nak tengok from this particular test adalah silver mirror precipitate is formed. Okay, silver mirror precipitate is formed. So kita just buat nota dekat bahagian bawah ni. So only positive results for aldehydes only. Okay, jadi in general apa yang kita nak tulis dekat bahagian equation dia, so of course we need the aldehyde. So ini terus guna aldehyde je kat sini specifically, and then kita letak kita punya tolerance reagent. So we cannot write
the simply tolerance reagent that terus dekat equation tu class, we need to write the chemical formula of the tolerance reagent, which is the silver diamine ion complex ni tadi. Okay, so kena letak dia dalam basic solution. So ada OH minus kat sini. And then apa yang akan berlaku adalah the hydrogen part class. The hydrogen part kita akan oksidaiskan bahagian ni. So bahagian tu keluar. So kita akan tinggal RC double bond O. So again konsep dia macam sama je. Masih lagi ada alkyl group dengan C double bond O tu masih ada. Tapi dekat H tu kita akan kasih ganti O negatif dekat situ. And then kita akan dapat Ag silver. So this is the silver precipitate lah sebenarnya. Okay, Ag silver tu merujuk kepada silver precipitate yang kita boleh hasilkan. Ataupun sometimes nampak macam greyish tu. That indicates that a silver precipitate has been formed. Jadi untuk kita punya compound kita ni, ini yang dipanggil sebagai carboxylate ion lah. So do keep in your mind class, if we use NaOH dekat sini, so Na plus akan appear on the O negative side. Okay, right beside the O negative. Okay, so kita tengok example. Okay, jadi if I give you example, so I give you this compound right here. And then I give you another compound yang bawah ni. So which one would give you a positive results class? So the one that will give you a positive result, so you have to find aldehyde then. Okay, so obviously dekat atas ni ini adalah aldehyde because there's a H attached to the carbonyl group. Meanwhile yang bawah ni adalah keton. So by now you should know that the one yang atas ni adalah the one yang will give you a positive results then. So kita reaction je dengan okay, Miss menggunakan teknologi Miss lah. Okay, so Miss just copy paste yang ada kat sini. Okay, duplicate. And then Miss duplicate lagi. Okay, and then kita akan dapat, so yang atas ni, salin balik the R part, salin balik the carbonyl part, but the H part kita gantikan dengan O negative, and also we get the silver precipitate dekat sini. Okay, meanwhile untuk keton pula, since it's a negative result, so no observable change, then very easy. And then untuk bahagian kita punya observation, jangan lupa tulis observation. So kalau test siap mesti ada equation dan observation kan. So observation dia would be kalau yang positive, and then kita akan dapat silver mirror precipitate is formed. Okay. Meanwhile, kalau dia adalah a negative results, it will give you no silver mirror then. Okay. Okay, settle. Okay, so ni untuk kita punya tolerance test. And last kali kelas, kita try tengok untuk yang Fehling or Benedict's test ni. So apa purpose dia pula untuk yang ni? Actually purpose dia sama je macam tolerance test. So untuk bezakan tolerance dengan, untuk bezakan aldehyde dengan kita punya keton, so basically ada 3 test yang kamu boleh guna lah kelas. You have option guna tolerance, you have option untuk guna Fehling, you also have the options untuk guna Benedict's. Okay, so yang bawah ni pun untuk yang Fehling dengan Benedict's ni pun the purpose is to differentiate aldehydes from keton juga. And then beza dia adalah dia punya kompleks tu lah sebenarnya. So both akan guna copper ion actually. Okay, akan masukkan dalam kita punya hydroxide in a basic solution. Tapi dia punya kompleks tu yang berbeza. Satu adalah with tartrate, satu lagi adalah with citrate. Tapi do we really have to like be specific? No actually. So kalau kamu nak tulis dekat equation class, sebenarnya kamu boleh terus simply tulis je. Instead of Cu tartrate tu kan, so kita boleh terus tulis Cu2 plus kompleks ya sebenarnya, lagi senang lah. Okay, taklah pening kepala kita nak ingat tartrate ke citrate untuk yang Fehling ataupun Benedict kan. So letak je kompleks dekat situ and then with OH negative dekat sini. Okay, so what would be the observation? So the observation yang kita akan dapat dekat sini adalah brick red precipitate is formed.
Okay, brick red precipitate is formed. Tapi, Miss tak tahu kamu ingat ke tak, tapi adakah dia akan bagi, sebab kita tahu yang boleh oxidize adalah aldehyde, kan? But then adakah dia akan bagi positif untuk semua aldehyde? Okay, no class. This one, it will give you a positive results for aliphatic aldehyde sahaja. Bermaksud macam kalau kita ada benzaldehyde. Benzaldehyde walaupun dia ada hidrogen dekat carbonyl group, it will not give you a positive result with Fehling or Benedict's. Okay, so positive result is only for aliphatic aldehyde. Okay, alright. So gambar kat bawah ni boleh nampak lah yang warna yang nombor 1 ni. Okay, so yang nombor 1 ni shows the positive results. Okay, so walaupun mungkin tak nampak sangat brick red precipitate tu, tapi Miss harap kamu ada perasan lah waktu kita buat eksperimen hari tu kan. So number 1 ni is the one yang positive results. So the one that shows the brick red precipitate. Meanwhile, kalau yang nombor 2 tu pula, dia masih biru lagi because copper ion Cu2+, dia warna dia biru kan. So since warna dia masih lagi biru, this indicates that it is a negative results. So apa yang kita nak kena tulis dan? So negative results dia not only for ketone class but also for aromatic aldehyde juga sebenarnya. Okay, aromatic aldehydes and ketone. Okay, so kalau untuk yang negative results ni, kita just perlu tulis no brick red precipitate is formed then. Okay, no brick red precipitate is formed. Saya tak no brick red precipitate salah. Okay, jadi in general, apa yang kita nak kena buat dan, so equation dia very similar to macam Tollens class. Kita tetap akan dapat apa, sekejap, kita tengok, kecuali precipitate dia lah yang berbeza. Okay, sebab kita guna Cu2 plus kompleks kan. So, warna yang dapat yang brick red tu sebenarnya, so kita akan salin balik the RC double bond O, bahagian H kita substitute dengan O negatif. So the one that gives you the brick red precipitate is actually copper oxide. Okay, Cu2O. Cu2O ni adalah apa sebenarnya? Copper 1 oxide. Kan? Ini adalah copper 1 oxide sebenarnya. Kita tulis nama dia. Copper 1 oxide. Okay, jadi sekarang ni example. Okay, example. So, I give you a propanol. Okay, satu propanol, satu lagi Miss bagi dekat kamu keton lah. Okay, keton. So, Miss bagi kat kamu butanon dan. Okay, so by now you should know that the one that will give you positive results adalah the aldehyde sahaja sebenarnya. Okay, jadi Miss salin balik semua yang atas ni. Okay, duplicate. Okay, and then untuk kita punya, Miss settlekan untuk keton dulu lah sebab senang sikit. So, no observable change. Okay, meanwhile dia punya observation dia adalah no brick red precipitate is formed. Meanwhile, kalau untuk kita punya aldehyde ke atas tu tadi, disebabkan dia aldehyde, so dia akan react with kita punya Benedict reagent ataupun Fehling reagent ni. Jadi bahagian yang H tu kita gantikan dengan O negatif. So we get a propanoate, kan? Propanoate ion sebenarnya ni. And also kita akan dapat, oh sekejap, Miss lupa nak letak solid kat sini. So Cu2O solid untuk menunjukkan yang dia akan dapatkan the brick red precipitate. So jangan lupa tulis observation juga kat sini. So since it's a positive result, so mesti balik lah yang atas ni.
Okay, so settle. Okay, jadi kita try buat a bit of summary untuk chemical test of carbonyl compound yang kita dah belajar so far. Okay, so actually ada Bradis juga kelas, tapi Bradis kita tak masuk lagi. So it's okay. Okay, because by now you should know that Bradis will give you a positive untuk both aldehyde dengan keton. Okay, sebab both aldehyde dengan keton ada apa? Ingat lagi tak apa purpose Bradis test. So purpose Bradis test adalah based on eksperimen yang kita buat hari tu. Purpose dia adalah to test the presence of carbonyl group. Jadi we know that both aldehyde dengan keton kita dia ada C double bond O, right? Okay, C double bond O. So keton pun ada C double bond O juga. So dia akan bagi positif untuk Bradis. So Bradis positif. Okay. Meanwhile, kalau iodoform pula akan bagi positif untuk dua-dua possible je. As long as ada apa? Kalau iodoform ni, as long as dia ada methyl carbonyl group. Okay, so both aldehyde dengan keton boleh je possible untuk dapat positif untuk dua-dua ni. Okay, so kena cari dahulu. Tapi what about tolerance? Tolerance will only give you a positive result for aldehyde only. So untuk keton, no. Okay. Meanwhile, Fehling dengan Benedict's pula. Fehling dengan Benedict's pun sebenarnya dia akan bagi positif untuk kita punya aldehyde sahaja juga. Tapi aliphatic only, right? Okay. So ini, dua ni. So aliphatic only. Okay. Lepas tu, untuk kita punya keton memang tak lah. Dua-dua ni akan tak. Okay. Jadi basically class, kalau kamu diberi aldehyde dengan keton, obviously you cannot use Bradis because it will give you dua-dua positive results. Okay. Tapi iodoform depends. Kalau satu ada methyl carbonyl, satu lagi tiada, and then you can use it. Tapi bagi Miss lah, kalau kamu diberi je aldehyde dengan keton class, better yang selamat guna je tolerance. Okay. Tolerance, Fehling ataupun Benedict. Tapi paling senang sebenarnya adalah tolerance lah Miss rasa untuk guna kalau kita nak bezakan antara aldehyde dan keton. But then if you want to use you want to look for a test that apa Miss nak cakap kalau nak cari test yang kita nak bezakan carbonyl compound dengan other functional groups, for example if you are given aldehyde dengan alcohol, so you may use Bradis. Okay, so use Bradis if you are given a carbonyl compound dengan another class of compound. Okay, tapi if both adalah carbonyl compound, satu adalah aldehyde, satu adalah keton, don't use Bradis. Okay, tapi if lain, then use Bradis. But then kalau diberi dua ni, auto pilih tolerance lah yang paling senang. Okay, memang kita tahu macam, okay, memang akan sentiasa positif untuk aldehyde, negatif untuk keton. Yeah, so that's it class. Thank you. Sebenarnya, sebenarnya boleh terus buat yang try this 5.0 ni. Okay, so try to suggest a chemical test. So bila guna perkataan suggest class, so bermaksud kena buat apa? Neo-io kan? Neo-io. Namakan test. You have to write down the name and then equation observation untuk both kita punya compound kat sini. Okay, alright, so that's all. Thank you.